yan o, magaling o. Oh, grabe. Jay, puta, video mo may mga expert. Mga expert daw sila. Sige nga, saan expert dyan? Kaya naman sa akin, boy. Motor lang yan, sige, tangaya. Tangaya, wala naman talent eh. Ano nga, tignan mo. Boy pa yan, ha? Yan yung backstop yan. Ay, show off, show off. Yes. Nakachamba. May sasakyan. Pakita ko sa inyo yung the best skill ko. The best skill daw niyo. Apple, may apple. May naka-plastic na yun. Away yun, away yun. Tapakan sila ni Clyde. Sige na, Clyde, siguro mo na. Kasi yan, gago. Kung pumalutin ka, sige na, Tigasin. Ang laki. Tama na. Ay, black mat yan. Huwag muna. Ano? Huwag muna. Bakit? Pakita ko sa yung tira ni Nino? ni Ronaldinho. Ronaldinho. Cristiano Ronaldinho. Sige. Take nyo. Alam ko, Ronaldo lang eh. Yan pa yung stand nyo. Stay, cameraman. Stand nyo. Ayun! Ito. Ikaw naman, kay Frank Lampard. Frank Lampard. Siyempre man, Southie Ulan, no? Natalo ako gabi. Tignan mo! Man United! Yan eh. Makaindi naman yan eh. Ay, nako. Ano ba siya tama? Tigarahan yung freehold straight, no? Bilangin, pasok na, no? Bilangin nyo, bago bilangin nyo. 1, 2, wait lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10! Bago ako yan. 4, 5. Ay! 34. Uy, gago. Sige niya, kuya. Tignan, papasok din sa may butas Tama. nito. 2 minutes na. Wala. Ilang minutes ba dapat? 3 minutes. Tignan mo yan, pasok din sa freehold. Yung girlfriend ni Clyde dumating ayan silang dalawa. Support naman dyan Gago yung girlfriend mo, iniwan ko. Huwag ganyan, gago. Boy, boy. Boy, bakit? Tangina mo. Tangina mo. Sa freehold daw. Ay, tanga. Wala, layo. Wala. Tingnan mo. Laos. Birik ni din, Boy, to. Sino ba footballer ako eh? Hindi Footballer. Footballer. Sa freehold, basketball. Boy, freehold street. Freehold daw. Sige nga, freehold. Easy blood. Sa akin yung papasok, boy. Papasok sa ilalim mo. Akin, sabi niya freehold street eh. So, ganun yung aim. Ilalim Ginga. Uy! Tae, wala. So Jay. Pag-apo muna. Yan. 3. Boyo Street, blood. Boyo Street. Boom, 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 boom. Boya. Gago! Pasa dito, Clyde. Clyde, pasa dito. Clyde, pasa! Oy! Tangina! Pasa dito, gago. Parang wala nang bukas Oo nga eh. Saan na, binibideo ko pa Puta, lupit, gago. Bakit? Night.